Bahan kalay. Songoni nanga. Atok songonima. Marna tapak na itatong muna ni Hasuto puparay na puta si Raja na ipospos. Ala di igil boruta. Nektongdo jalon nasida godang nasida. Asa talia pertikip tu nasida. Las songonima duta boru. Boru bere iba bere. Las songonia kasih matuannya kanggi nami. Dot ak kasih matuannya main nami. Asa tapak megaso. Di salurup na boru bere. Boru bere saluna. Dohot di simatuannya kanggi nami.